Alors, on va accueillir en premier un des co-scénaristes du film, un grand co-scénariste, un grand scénariste tout court, Monsieur Gilles Torrent. Je vais prendre le temps pour chacun d'eux, parce qu'ils le méritent. Voilà, Gilles. Alors, je vais accueillir peut-être le français le plus primé aux États-Unis et dans le monde entier, et peut-être la plus belle réussite du cinéma français dans le monde entier. Peut-être que vous ne le connaissez pas, c'est celui qui a écrit la musique dessus et qui travaille avec beaucoup de grands metteurs en scène. Il y en a tellement que je ne veux même pas les citer parce que j'en ai oublié. Golden Globe, Oscar, c'est un homme extrêmement humble, extrêmement talentueux, Alexandre Desplat. Les acteurs du film. La première, c'est une des infirmières que vous voyez dans le film qui s'appelle Irina Moulin. Un des jeunes surfeurs, un jeune acteur, Adranik Manet. Une actrice, je crois exceptionnelle, césarisée, membre de la Comédie Française, qui joue un médecin ici, Denis Blanc. Le personnage de Van Dorval a deux enfants dans ce film, donc j'accueille ces deux enfants, Théo Shelby et Finnegan, hommes du film. Plus souvent, qui était notamment dans Police de Maïwen, et qui joue aussi une jeune interne qui est Alice de Langsin. Un acteur aussi qui prenait beaucoup, garçon extrêmement sympathique et chaleureux, Karim Lepou. La merveilleuse pianiste et la merveilleuse actrice Alice Taglioni.
image que vous avez vue dans ce film, Monia Chokri. Le père bouleversant que vous avez pu voir dans ce film, Gulshan. Elle est venue exprès du Canada pour être avec nous. C'est une actrice exceptionnelle. Vous l'avez vue notamment dans Moumi, il y a, je crois, il y a un an à Cannes, qui joue cette femme qui va recevoir ce cœur pur, Anne Dorval. La maman, bouleversée, grande actrice, merveilleuse dans ce film, Emmanuelle Seigné. Normal de l'appeler parmi les acteurs en dernier, ce cœur, de cœur pur, qui fonctionne toujours. C'est la première fois que je crois qu'il est au cinéma, c'est son premier rôle, donc il doit être extrêmement intimidé et son cœur doit battre très fort. Gabin Verdet. Je voulais vous remercier mille fois tous, c'était merveilleux de partager ce film avec vous. Et merci pour votre accueil si chaleureux. Merci. Ça va ?